Malawi Brief. Muli bwanji omvera, tsopano tikupasirani Limpopo FM Special ndi DJ Trust. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Kalani pomwepo. Maswera bwanji akuluakulu nonse kulikonse kumene muli. Ka breaking news apa sikochedwa iyayi kachangu tigawane zimenezi. Tikukhulupirira zona kuti ena aziona kale, ena amva kale, ena awerenga kale, komabe ife kwathu kumakhala kuzuzula ndi kuongolera kwayika mu njira yabwino anthu. Timafuna tipereke mawu ku chipani cha DPP kapena kuti tikufunseni a chipani cha DPP. Munamanga anyamatazi kwanje mulandu uja mpaka na lero umboni tuonekeratu kunena kuti anyamatazi kwanje ndi awawa, ndipo ma video clip alipo analipena palipose, ndipo inuyo kumene muliko kumene mmakhalako muli nawo. Lero tikunena pano anyamatazi wanjaja onse ndafulu pano pati kunena pano ndafulu zimene zikuchitika mu dziko lathu lino mukuziona simukuziona. Funso loyamba limenelo. Funso lachitatu, mwamtenga mayi ameneyu Michael Zamba, mwamtengera ku airport ndi nkhani yonena kuti ali pa suspect munkhani zina zimene inu mukuziziwa. Kodi munthuyu mumakantenga kumene mmantenga kuja momwe muchitisa manyazi mulibe umboni wa nkhani imene mukuntengera? Ndi chifukwa chani ndikupereka funso limeneli? Chifukwa chonena kuti mwamusunga munthu uja kufikira mpaka na lero pano tikulankhula pano munthu uja mukuntulusa zikuonesa kunena kuti aboma alibepo umboni wina uliwonse umene antengera zimayi uja kuti kodi amutenga muzifukwa ziti. Lelo uyu ali kunja watulukayo. Kweni chimene mukufuna kuchita ndi dziko la Malawi ndi chani? Amalawi komanso ma activists osiyanasiyana ayamba kulankhula kuchokera kalekale, kuchokera pakanthawi kukuuzani kunena kuti chonde akuluakulu a DPP kumakhoti uku kwadzaza majaji komanso ndi maloya ena amene akugwira ntchito ndi MCP, amene adakhazikisidwa kumeneko ndi MCP, amene akudye ndi MCP mpaka na pakali pano. Tachosani ngati mukufuna kunena kuti zinthu zanu za milandu ndi kufufuza zina ndi zina zimene zasokonekera mdziko muno ziyende bwino. Ngati mukufuna kuti kafukufuku amene ayende bwino, wakufuna kukonza Malawi kachikena, majaji amene watachosani kumene kumuyikeko majaji ena. Kodi mufuna mutiuze kunena kuti mdziko muno mulibe majaji amene mungayike pamene popo kutseka mipata imeneyo imene mungachosa galo amene ali kumene amene akugwira ntchito ndi MCP? Ndi chifukwa chani? Why you leave them there? But you know kunena kuti those people they are working with MCP party. Why you keep them there? Why you cannot remove them and bring other people there? Bring other judges there? Bring other lawyers there? Why? But ino muli bize iyayi akuti ngakhale anthu aja 18 aja mukuyembekezera kunena kuti before Christmas aja mwamange after kutsekera parliament. Mungu asiya musamange chifukwa palibe chine chichonse chimene musamangira. Amalawi tu mukwanyasa palibe chine chichonse chimene Amalawi muzauzira kunena kuti iyayi tamanga akuti chifukwa kumangana kwa inu andale zomwe zija alankhula akalindo mu audio lero kummawa kunena kuti vuto la inu andale mumamangana mukapasana belo imene amayendera munthu mpaka 5 years yonse kuta. Mulandu wosokothera susu umaonekanso kuti kodi watera kuti kumene kuli kuapangisa uchitsiru Amalawi. Ndeso pano Amalawi adakutulukirani kunena kuti inu andale ndi mmene mmachitira. Tangosiyani zomanganazo ngati zomatizi kuti ayi akuti akukhuzidwa ndi corruption zakhala kuti ndi amangidwa iye ayapasidwa pera. Mungosiya zimene zonso chifukwa ndi nyazi zimene ziyike mkwiyo mmitima mwa Amalawi ochuluka. Izi zachitika papazi Amalawi sizidasangalasi. Chifukwa wina aliyense akudziwa kunena kuti Michael Zamba ndi munthu mmodzi amene akukhuzidwa ndi corruption yayikulu mu dziko lathu lino la Malawi. Taonani pamene zikuthera. Pamene paja zatero paja ndiye kuti basi. Zatero paja ndiye kuti basi. Chakwera weni uyu anapita aboma ku nyumba kwake kukafufuza nkhani ya galo amene agalo ku State House. Zatera kuti ndi pamene chakwera anapeza so mpata so kunyamuka kupita so kukhoti kotenga injection kuti musapite aboma asapite ku nyumba kwake kukafufuza.
ino akukhala bwanji mphamvu anthu amene wawa zoma kuona ni kupusa inu chifukwa kumene akupanga kuti kukuona ni kupusa inu anthu amene mukulamula anthu amene muli mboma kaya nokha mukuziziwa kaya nokha simukuziziwa kapena mwina mukakhalakhala kuseliko ndi zimene mmakambirana zimenezi kuti amalawi muzapusisa kapusisidwe kake kameneka ndimafuna kungokupasani uthenga kunena kuti DPP mwafowoka kwambiri pakagwiridwe kanu ka ntchito kamene mukupanga musakangwire munthu ngati mulibe umboni wokhazikika dikirani musonkhaniza maumboni anu mukamaliza kusonkhaniza maumboniwo kagwireni anthu maumboni aja mutasonkhanisa muli nawo cholinga chonena kuti mukangwira munthu uja akayikidwe kumaula azikaguba jele kumeneko osati zonena kuti munthu kummanga kukangoyika chitolokosi 24 hours mukuntulusa munthu kummanga kukangoyika chitolokosi tsiku limodzi munthu mukuntulusa kukangomanga munthu kumuyika chitolokosi 2 hours mukumutulusa zikatero zathu zimenezo why you do so to the Malawian? Why? Mukwakho mudisa Malawi. Ziko mukwambiri. Mukhale ndi usana wabwino kapena titi chitiro chabwino. Koma mudziwe kunena kuti ntchitidwe ntchitidwe mukuputa mkwiyo kwa Malawi. Mukuyika mkwiyo mmitima mwa Malawi. Zimenezo kufuna osafuna wina zimunyasa wina zisamunyasa. Mumve zimenezi. Komanso muzimvesese. Tikumabwera nkumakulangizani mwa mtendere. Koma izafika nthawi yonena kuti titabwera mmene tikubwereramo ndiye kuti kuzizakhala kumango ng'alula chifukwa ndiye kuti tizakhala zonena kuti talankhula takulangizani kwa nthawi yayitali ngati mmene tachitiranso ndi MCP chifukwa MCP tisadayambe kuying'alula timayilangiza koma chifukwa chakusamva tinazatopa nkuyamba kuying'alula musazione ngati ndino angelo kuti china chilichonse chili bwinobwino ziko kwambiri.